Shalom. Wah, kayaknya masih kurang semangat nih. Ini jiwa-jiwa kelaparan menunggu nanti malam mau manggang-manggang atau gimana nih? Kayak meskipun di sini kelihatannya cuma 1.000 jiwa ya, tapi kita mau suara kita seperti ratusan ribu jiwa yang ada di tempat ini. Aku sapa sekali lagi, Shalom. Karena sudah sepatutnya kita mengucap syukur, kita bersukacita karena kita sudah melewati 1 tahun ini, ya. Hari ini adalah tahun terakhir, hari terakhir di tahun 2022. Kita mau mengakhirinya dengan sukacita. Kita tinggalkan semua beban-beban kita yang ada di 1 tahun ini, ya, supaya besok di tahun 2023 kita punya sukacita yang baru, semangat yang baru, dan harapan yang baru. Amin. Yang punya harapan baru di 2023, angkat tangannya. Oke, kita mau angkat suara kita, kita mau nyatakan bahwa Tuhan kita besar, Tuhan kita kekal sampai selama-lamanya. Kita angkat lagu pujian, Terpujilah Nama-Mu Tuhan. Kita angkat, kita bangkit berdiri semuanya sambil bertepuk tangan. Terpujilah nama-Mu, Tuhan. Jemaat Tuhan, kami persilakan untuk duduk kembali. Saat ini kita mau menyiapkan hati kita, kita mau merenungi lagi berkat-berkat yang sudah kita terima oleh Tuhan selama satu tahun ini. Mungkin selama satu tahun ini ada banyak persoalan dalam hidup kita, mungkin ada banyak juga doa-doa kita yang belum didengarkan atau belum dikabulkan oleh Tuhan. Tapi kita mau percaya bahwa ada tiga jawaban doa. Ya, nanti, atau tidak. Karena Tuhan selalu menyiapkan yang terbaik bagi kita. Pertolongannya selalu tetap untuk selama-lamanya. Kita mau melihat bunga bakung di ladang, dia tidak bekerja, tapi Tuhan dandani begitu indah. Burung-burung di udara tidak bekerja, tapi Dia beri makan. Dia selalu cukupkan, apalagi kita anak-anak-Nya. Kita mau percaya Tuhan selalu cukupkan apa yang menjadi kita perlukan. Saat menangis Tuhan tahu, saat berdoa Tuhan dengar, saat bersyukur Tuhan berkati. Kita mau angkat lagu ini dengan penuh rasa syukur. Tuhan tahu. Perhatikanlah bunga bakung di ladang, Tuhan hiasi tanpa bekerja. Apalagi kita orang percaya, Tuhan pelihara, Tuhan cukupkan. Perhatikan burung-burung di udara, Tuhan beri makan tanpa bekerja. Apalagi kita kesayangannya, Tuhan pelihara, Tuhan sediakan. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Kita mau merenungi lagu ini sekali lagi. Kita mau yakini bahwa Tuhan kita satu-satunya yang selalu mencukupkan kita. Apa pun yang kita perlukan, apa pun yang kita doakan, selalu diberikan-Nya bagi kita. Kita ulangi lagu ini sekali lagi. Perhatikanlah bunga bakung di ladang. Perhatikanlah bunga bakung di ladang, Tuhan hiasi tanpa bekerja. Apalagi kita orang percaya, Tuhan pengalo-ngalo ku bas kebaktinta, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Selamat datang i bas kebaktin nutup tahun GBKP ta si tetap ncidahken keleng atena man banta. Kata penaruh ku bas kebaktin, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, berngi enda silakoken me kebaktin nutup tahun, wari si perpudina i bas tahun 2022. Sope kita menggeti tahun si mbaru, i bas kebaktin enda ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas. I ja erbage-bage kecibal enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas penghujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka, radu ras kita mpenangkih puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujurta. Alu mehamat perpulungen Idul Tris, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 157, siendeken bait 1 ras 4 ipandu song leader. Kebaktin nutup tahun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah banta kerina ras malem me ateta erkiteken sialoken me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Erkiteken iidahna ketutusenta ersembah. Amin. Invokasio ibuat i bas Pengadungen 3 ayat 22. Lenga bo keri keleng ate Tuhan, perkuah ateNa tetap nge lit. Mari sialoi invokasionta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 117, bait 1 bage pe peduaken. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinipaNa, enda siogeken secara responsoria. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel kal aku ngaloken ras nggejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man Tuhan. Kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah, dem alu erbage sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga mbelinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan mbal-mbal si meratah, i je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. IpesusurNa udan rikut ras keperlun doni enda. IberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina. E maka ersuraklah alu ukur meriah, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 399, bait 1 bage pe peteluken. Mari surak muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga, doni ersuraken. Kinata kegeluhen manusia, enda kari ialoi perpulungen alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 380, iendeken dua kali. Nginget simparna kiniulin Tuhan, mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta, "O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu, ilakuken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari." Alemi kal kami, o Tuhan, sebab mawen surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kal kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka gejap kami pusuhndu si melias, ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami, ras malem ate kami i bas erlebuh man bandu. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alu mehamat, perpulungen mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. I bas Dibata saja ngenca tendinta teneng, sebab Ia me keselamatenta, ketenengen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Nina Dibata, "Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 434, bait 1 bage pe peteluken. banci kam kundul. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas 1 Raja-raja 8 ayat 54 seh 61. Pertoton pendungi. Kenca Salomo dung ertoto man Tuhan, tedis ia i lebe-lebe batar-batar, i je ndube nari ia erjimpuh dingen ngangkat tanna ku das. Alu sora megang ipindona pemasu-masun Dibata man kerina bangsa e si pulung i je, nina, "Pujin man Tuhan, si enggo mereken dame man bangsaNa sue ras si enggo ipadankenNa. Enggo isehkenNa kerina padan si mehuli si enggo ibahanNa arah suruh-suruhenNa si Musa. Tuhan Dibata ras kita gelah, bagi nai Ia ras nini-nininta, rasa lalap kita itemaniNa, la kita itadingkenNa. Ialah si erbahanca maka kita erkemalangen man baNa, gelah tetap sigeluhken geluhta sue ras sura-suraNa, dingen nehken kerina undang-undang ras pedah si enggo iberekenNa man nini-nininta. Iinget Tuhan Dibatantalah pertoton enda ras kerina pemindonku man baNa. Mekuahlah ateNa rusur man bangsa Israel ras man rajana, sue ras keperlunna kerina tep-tep wari. Janah erkite-kiteken si e kerina bangsa i doni meteh maka Tuhan ngenca Dibata, la lit si deban. O kam bangsaNa, tetaplah bulat ukurndu man Tuhan, Dibatanta, dingen ngikutken kerina undang-undang ras pedahNa bagi ibahanndu sendah." Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Dibata si mada wari, bulan ras tahun, si enggo naruhken kami anak-anakNdu seh ku bas wari si perpudina tahun 2022 enda. I bas kebaktin tutup tahun enda, arah kataNdu, ate kami mpepayo uga belinna kuasa ras keleng ate Tuhan. Guna banci arah pengalamen hidup beriman, arah pengalamen rohani sedekah 365 wari enda, banci kami ndatken pergegeh, tetap paguh jingkang kami mbengketi tahun si dem perkuah ate, tahun 2023. Dan ate kami erbahan tekat guna kami tetap nggeluh setia ras muji Tuhan. KesahNdu si Badia si mpengasup kami ngidah sura-suraNdu arah kataNdu. PakekenNdu kemahenNdu, Tuhan. I bas Jesus reh kami ertoto. Amin. Turang ras senina, iogeken kami i bas Kitab Roma 11, 33 seh 36. Seh kal tuhu bayakna Dibata. Seh kal tuhu bagesna kepentaren ras pemetehna. Ise kin ngasup nerangken keputusen-keputusenna? Ise ngasup ngikuti dalan si idalanina? Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia? Ise kin pernah mere man baNa gelah ndatken balasen i bas Ia nari?" Sabap kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Amin. Selamat Wari Natal. Menam lupa me pe. Ya, masih bulan Natal, tapi bagi si senget-senget kita, enda kebaktin nutup tahun, bukan ke selamat Natal. Ya. Kehadirenta berngi enda, turang ras senina, jadi sada perenungen man banta. Tentu kita si reh, kita si hadir kang enda, kata enda isehken bage si la reh, dakan lokap terpergogoi. Ndai kamar persikapen konsistori, cakap-cakap pertuanta, ya, si mulih mudik 10% lah. Ya. Ja 90% nari mo ke kam. Labo ban mudik, nang adi mudik ia da kam, kebaktin kang ia cah kutana. Tutup tahun kang ia. Enda banci kari la tutup-tutup tahun e. Rata saja seri kerinana. Akap kami cukup beralasen turang ras senina. Engkai makana gereja-gereja umumna erbahan ibadah akhir tahun, ibadah tutup tahun. Sope denga bengketi ku tahun si mbaru, 1 Januari. Cukup beralasen. Sebab engkai? Sebab berngi ibadah tutup tahun merupakan suatu momen, kesempatan di mana kita bisa merenungkan betapa baiknya Tuhan, betapa kuasa Tuhan. Ya, uga Dibata si luar biasa. Uga Dibata setia, i bas kita la setia man baNa. I bas kita nimbak Ia, i bas kita malah, ya, nogan Dibata. Ia tetap setia man banta. Aminna pe, tentu kita la kabo, kita harus realistis, oke. Bahwa mbue kang kegagalen, mbue kang kiniseran, mbue kang kekecewaan, mbue kang, ya, penderitaan, sakit, penakit, ceda ate, kegagalen i bas usaha, i bas binaga, i bas karir, kegagalen i bas perkuliahen, kegagalen i bas berpacaran, umpamana. Antara dua hal, ya, berkat Tuhan dan, ya, beban pergumulan hidup. Ya, kuakap sepakat kita, setuju kita adi ningku, maka kuakap buen denga pasu-pasu Dibata, atau katakanlah buen denga penampat Dibata, si erbahanca malem ateta nggeluh enda ibandingken ras, ya, tantangen, kiniseran, ceda ate, pinakit si reh man banta. Ya, terlebih, ya, pandemi COVID-19, ya, puji Tuhan, hampir, ya, bas pengujung-ujung tahun enda hampir, ya, ras gundari kita kuakap enggo bebas. Bebas pe ula ka bebas aku ngoge. Tetap jaga jarak lah. Bicara pe nina Presidenta Jokowi, lanai harus pakai masker, umpamana. Ya, akap kami bas ingan-ingan tertentu. Ya. Artina turang ras senina ate kami ngatakenca maka berngi enda si ibahan kita, si lakoken kita i jenda e me sada alasenta reh ersembah man Tuhan. Pertama, enggo mbue pasu-pasu Tuhan, keleng ate Tuhan, berkat-berkat Tuhan yang kita alami. Aminna pe, sekalipun banyak pergumulan. Ya, kuakap setuju atau tidak setuju kita, kuakap pergumulan apapun bentuknya, ya, penyakit, duka cita, gagal dalam usaha, ya, masalah keluarga, ya, akap kami kegagalan itu, penderitaan itu, ya, satu sisi secara iman Kristen kita harus syukuri. Kita harus syukuri. Kenapa? Adi la kabo nari lit kai pe masalah bas geluh enda, ntah kita kang jadi manusia si paling sombong bas geluh enda. Jika tidak ada lagi masalah, semua kai si ukurken, apa yang kita pikirkan jadi. Apa yang kita harapkan terjadi. Hati-hati. Kita bisa menjadi manusia yang sombong. Atau mungkin paling sombong. Nah, jadi kita harus bersyukur juga masih ada pergumulan, ada tantangan, ada beban, ada penderitaan yang kita alami. Apapun bentuknya. Kita bukan mensyukuri penderitaan itu, tapi keadaan itu kita tahu bahwa itu Tuhan tahu. Hati-hati, ya. Kita tidak mensyukuri penyakit umpamanya. Bukan, tidak. Tapi kita mensyukuri bahwa melalui pengalaman penderitaan, sakit, penyakit, kegagalan usaha umpamanya, melalui peristiwa itu kita bisa melihat betapa Tuhan menolong kita. Ya, contoh, seberat apapun penderitaan kita, ngasup denga kita ngataken, "Terima kasih, Tuhan." Itu kan, kalau bukan Tuhan, jangan, nggak bisa, nggak sanggup. Masing-masing kita punya persoalan, pergumulan dalam tahun 2022. Nyatanya kita yang hadir saat ini masih bisa mengatakan, "Haleluya, puji Tuhan, terima kasih Bapa." Kita nyanyikan sering itu, tadi juga kita nyanyikan ini. Suraklah haleluya. Endekenlah, pujilah Tuhan. Ya. Malah bebas babah biber saja anda siendeken. Dari hati kan? Iya. Adi bas biberndu saja ngenca rende, urusenndulah. Tapi apa yang kita ucapkan, apa yang kita nyanyikan, ya, Ya, itu ende-enden Jahwe, ya. Jahwe, Jahwe, si pepayo aku. Ya, adi sinen syairna luar biasa. Tapi pertanyaan, biasa itu Mamre yang sering menyanyikan vokal grup. Idahndu aku ja sanga aku tedis, ntah ja sanga aku tayang, ku ngepar deleng lawit bage pe, itehndu. Artinya, melalui nyanyian Jahwe, Mamre itu mengakui keperkasaan, kehebatan Tuhan. Natal ndai reh denga ia, tutup tahun lanai reh. Lang adi ngerires ndai bagi batu karang, ndai kam cocok ka nge bikin. Ya. Artinya, kita harus jujur. Malam ini, aminna pe kita la nterem, aku, harapenku, Jemaat GBKP Cengkareng, ya, payolah kai si belaskenndu, puji-pujin si isehkenndu sedekah enda man Tuhan, arah kata-kata, arah nyanyian. Apakah itu sungguh-sungguh dari hati kita? Apakah itu nyanyian itu merupakan nafas kita atau hanya, ya, sebagai, ya kan, hiburan saja? Je ngenca. Bas biber e ngenca. Kai ertina la, bukan merupakan suatu penghayatan dari dalam hati, itu soal. Masalah kita saja. Umumna kekristenen, la pada gereja si deban, GBKP ninta lah. Sebab kita GBKP. Ya. Kai si endeken kita, si akui kita, ya, pengakuan bentuk nyanyian, la sesuai ras tindakan, la sesuai ras pengerananta. E maka ndai i bas awal ibadah enda enggo sibahan sada, ya, kinata kegeluhen manusia. Enda saja lebe. Enda liturgi. Lit ndai kinata kegeluhen manusia. Pe ntah bas biber saja nge ngenca oge. Nginget si emparna kiniulin Tuhan, maka nina perpulungen, nah, enda si endeken ndai, Mas. Apa? Bas kinata enda ndai kita, "Oh Tuhan, alemi min salah dosangku, alemi min." Ya. Turang ras senina. Keleng ate Dibata, ras kuakap enda pe jadi tema. Erkiteken keleng ate Dibata si luar biasa, maka temanta terpuji Dibata seh rasa lalap. Terpuji Dibata. Terpujilah Tuhan selamanya. Si peduaken, jadi enda ndai evaluasi, ya. Bagaimana spiritualitas kita selama ini? Artina, ateku ngatakenca, ya, maunya perilaku kita itu, apa yang kita ucapkan, maunya nampaklah dalam kehidupan sehari-hari. Ya, lagi 100%, tapi, ya. Ini yang masih kurang. Artinya, belum terinternalisasi. Lenga mendarah daging bas geluhta. Jadi, artinya sada sisi ibadah enda ngajuk kita, mari kita melakukan evaluasi, aminna ndai pe enggo siakuken dosanta. Ya, ngenca kinata kegeluhen enda pengakun dosa. Si peduaken turang ras senina, ya, pastilah wajar. tanpa terkecuali, termasuk orang Kristen, wajar. Apa yang terjadi 2023, me bage ia. Kai ka si reh, kai ka si jadi. Ntah lit denga kam pagi covid. Kai gelarna covid gelombang kepiga. Belakangan enda, Bogor pe enggo banjir, oke. Berastagi pe banjir. Bas Facebook ikataken dua berngi, Bogor telah banjir. Diperkirakan malam ini sampai di Jakarta, nina. Nah, di Jakarta ntah Cengkareng enda nge lebe kena ateku. Ya, lang pe biari-biari kita rusur. Daerah tenda kam rawan ya bikin. Ya, itu perhitungan manusia. Tapi ertina si pasti 2023, 2023, lebih banyak yang kita tidak tahu daripada yang kita tahu. Oleh karena itu wajar, oleh karena itu ada kerinduan kita untuk apa? Untuk berseru, untuk datang kepada Tuhan, berngi enda. Piga-piga jam nari me bage, enda enggo. Ya. 8.30. 3, 4 jam nari. Buen si la siangka. Oke, atau buen siangka. Kuakap sepakat setuju kita bahwa lebih banyak yang kita tidak tahu apa yang akan terjadi besok tahun 2023 ketimbang yang kita tahu. Oleh karena itu, sebagai orang percaya, kita mohon tuntunan Tuhan. Kita mohon pertolongan Tuhan supaya Tuhan menerangi jalan kita, jalan hidup kita, langkah kita. Supaya Tuhan menetapkan hati kita. Sebab memang benar bahwa buen si la siangka. Oke. Tapi sada ngenca siangka. Banyak yang kita tidak tahu, tapi ada satu yang kita tahu pasti. Apa itu? Ya, kuakap enggo sijawab bas pusuhta bage. Sada gia ngenca siangka, tapi adi e kai gelarna, kuncina. Kai persoalen? Kai e? Hanya satu yang kita tahu bahwa rancangan Tuhan tidak pernah mencelakakan kita, anak-anak-Nya yang setia kepada-Nya. Ulang adi, rancangan Tuhan tidak pernah mencelakakan bagi setiap orang. Jangan titik. Tidak setiap orang. Rancangan Tuhan tidak pernah mencelakakan bagi orang-orang atau anak-anak-Nya yang apa? Yang setia. Adi aku labo setia, jangan harap aku banci, ya, luput atau iselamatken Tuhan, bage. Jadi, keselamatan e pe bersyarat, maksudku. Keselamatan e pe bersyarat. Jadi, kita enda, mohon maun, ya. Ya, kalak Kristen enda umumna, maksudku, kita kadang-kadang seperti orang Israel. Bagaimana orang Israel? Mentang-mentang dia bangsa pilihan Tuhan, ya, sekalipun dia melawan Tuhan, memberontak kepada Tuhan, apa katanya? "Kami ini keturunan Abraham, Ishak, kami bangsa pilihan, kami diselamatkan Tuhan." Itu keselamatan yang palsu, keselamatan yang semu. Nterem kita bage. Enggo siakap bas tante, enggo siakap si gelem keselamaten e. Perban nini bulang pe nai pertua, emeritus ka umpamana. Perban nande pe guru sekolah minggu merenda rajin, bapa pe. La lit e ayatna. Tanpa kecuali, Tuhan akan memberkati anak-anak-Nya yang setia kepada-Nya. Titik. Labo ikataken bagi anak-anak-Nya yang nenek moyangnya pertua emeritus, tidak. Yang rajin ke gereja, tidak. Yang banyak memberikan persembahan ucapan syukur, tidak. Ya, walaupun itu bagian dari kesetiaan. Ya. Ya, kuakap bas Natal si mbaru denga si peringeti. Apa yang diminta Tuhan dari kita? Mesti kel aku mbegisa sekalak sada jawapen. Apa yang dicari Tuhan? Apa yang diminta Tuhan bagi kita masing-masing di hari Natal? Lit je lansia. Kai si pindo Dibata? Pusuh takap daramena, alokenlah ia. Pusuh hati. Hati, ya. Mana hati-hati gini, ya. Ya, bas TV lit bagenda, mana tanna bage, kalak mentas sambungna love, hati, ya, kasih. Pusuh takap daramena. Jadi, ya, e pe memang perlu, tapi persembahen bukan, ya, jaminan, ya. Tutus, ya, gambaran kesetiaan, tapi hati kita bagaimana? Ya. Jadi, adi isungkun kita bas 365 wari 2022, apakah hidup kita sudah menyenangkan hati Tuhan? Ada pertanyaan perenungen. Turang ras senina si nikelengi Tuhan, i bas pengogenta bage pe termasuk ndai arah invocatio, ya. Ndai enggo iogeken, iulihi kami. Ya. Lenga bo keri keleng ate Tuhan, perkuah atena tetap nge lit. Perngandungen 3 ayat 22. Ya. Belum habis kasih Tuhan. Kasih setia-Nya senantiasa. Kuakap gelementa, kekuatenta menghadapi 2023, ya. Ya, bage pe tentu arah temanta si enggo pasti ngajuk kita, ya. Ngajuk kita Terpuji Dibata seh rasa lalap. Alasenta turang ras senina muji Dibata. Kuakap e dahinta nggeluh enda. Tapi enda pe harus sikritisi, ya, kusungkun kita. Ya, e kan ikundai, enggo me terpuji Dibata arah kegeluhenta selama 2022 enda? Jawabenna, ya atau belum. Iya, jawaben iya, apabila kita memang benar-benar mengenal Tuhan. Nandai Dibata. Kai ertina nandai Dibata? Mungkin lit denga kita, kam si Lenga nandai aku gelarku, mergangku, ja kutangku, ayo e enggo me idahndu. Ya, mengenal dalam arti sesungguhnya. Mengenal Tuhan artinya kai? Meteh sifat biak-biak Dibata. Ya, ras patuh nandangi biak ras sura-sura Dibata e. Jadi mengenal Tuhan artinya, ya, tahu apa yang Tuhan suka, apa yang Tuhan tidak suka untuk kita lakukan. Nah, jadi artinya yang pertama, adi labo payo sakal sitandai uga keleng ate Dibata e man banta, ugalah kita banci tetap, uga kita banci muji Tuhan. Adi hebatta, gegehta, beluhta siakap rusur, ya, itu artinya kita belum mengenal Tuhan. Kalau kita tidak mengenal Tuhan secara baik dan benar, pasti kita menjadi manusia yang angkuh, yang sombong. Tanpa Tuhan, manusia tidak bisa mengasihi. Ya. Kasih dalam arti sesungguhnya, ya. Melala kasih si lit bas sekitar enda. Ya, STM, oke, Serikat Tolong Menolong. Lit ka nge anggaran dasarna ras debanna. Itu kasih duniawi. Sebab adi la kugalar iurenku 3 bulan, bicara lit kejadin bas aku, aku la nedat. Oke, kira-kira itu kan dunia. Tapi kalau kasih Kristus, 20 tahun pe aku lanai teridah bas gereja enda, adi melapor ia kerna masalahna, masih layani. Makana aku la setuju situhuna adi lit, ya, anggaran rumah tangga diakoni. Diakoni tidak pakai anggaran rumah tangga. Ya. Kalau menggaliah pe perlu man layan, kenapa tidak? Enda sisungkun ka, ja kin anggotana. Kita membuat benteng. Ya, jadi pertama turang ras senina kita harus mengenal Tuhan. Yang kedua, ya, pengenalan akan Tuhan, ya, membuat kita kuat, sebab Allah itu tahu segala isi hati kita. Oke, iya. Tapi ula bagi katangku ndai, ula hanya bas bibir, ya. Bagi ende-enden Jahwe ndai. Itandaindu aku, sanga aku tunduh, sanga aku, ya, bas kelbung kai sedebanna. Ya. Tapi nyatakan itu, akui sungguh-sungguh. Adi sitandai Dibata kerna kuasa ras sifat-sifatna enda, ya, membuat kita kuat. Kai gia reh? Ya. Artinya kita kuat, ya, menghadapi segala masalah, sebab Allah itu tahu segala isi hati kita, ya, tidak hanya tahu, tapi Allah itu menjawab, membela, menolong persoalan-persoalan kita. Enda melala bas pustaka, ya. Kuakap si inget Hanna, ya. Bas Padan si Ndekah, ndehara Elkana, lit cimbang, gundik Elkana enda, Penina, ya. Penina enggo lit anakna, tapi Hanna ertoto suari berngi i rumah pertoton i Silo, cukup menderita. Isaling-saling Penina ka, kai gelarna, cimbang nge gelarna tu. Ya, kiduana lah ya. Isaling-salingna, he, malah ya, Imam Eli pe ngatakenca, "Lalah enggo mabuk kan, kan enda," nina ka. Tapi Hanna tetap berdoa. Dan Tuhan menjawab doanya. Dan akhirnya anak yang dilahirkan Hana, Samuel, menjadi pilihan Tuhan. E sada bukti turang ras senina bahwa, ya, adi sitandai Dibata e bagi siakuken kita sedekah enda, la lit alasenta guna mbiar, la lit alasenta guna ndarami gegeh, pemeteh, ya, kinigurun bas darat nari. Harusnya kita kuat. Ya, contoh enda. Siapa takut? Oke, ya. Nah, yang kedua, yang ketiga, pengenalan kita dalam mengenal Allah, ya, membuat kita sanggup mentaati perintah-perintahnya. Ya. Artinya, adi sitandai tuhu-tuhu Dibata e, siamini, sigeluhken, ya, kita ngasup. Ya, kita ngasup setia man Tuhan, jadi lang labo. Uga banci kita, ya, kai kata, taat. Uga kita banci setia adi, ya, labo sitandai kal ise ia. Ya, sekalak anak, ya, ban tandaina orang tuana, maka kai pe suruh orang tua e lakokenna. Bage me kita ras Dibata, hubungenta ras Dibata. Jadi turang ras senina, ya, adi enggo sitandai Dibata, kesimpulenna man banta, ya, bahwa dalam segala hal, suka duka, ya, susah atau senang, ya, gagal atau berhasil, kita mampu berkata, Allah turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan bagi saya yang setia kepada-Nya. Ula i-stop bagi saya saja. Bagi orang yang setia. Setia itu bisa kalau kita kenal Tuhan dengan baik. Kami menda ceramah bagi kuliah tempen. Tapi ini prinsip turang ras senina. Ya. I bas berngi enda, ope kita melangkah, ya. Mari kita mencoba membuat perenungan-perenungan. La teh kami apakah kari jam 00 kita masih berdoa dengan suami, istri, anak-anak, anggota keluarga. Tapi di penghujung tahun 2022 ini, ya, saya mengajak kita agar kita jujur di hadapan Tuhan. Agar kita, ya, mengaku mengenal Yesus, ya, dan hanya Yesus yang kita andalkan. Ada satu, apa, satu grup band, dan itu bukan orang Kristen, mungkin pernah kita dengar, The Massive. Ya. I bas, apa, Jangan Menyerah judul laguna, ya. I bas kalimat refrenna, ya. Syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah. Tetap jalani hidup ini, melakukan yang terbaik. Tuhan pasti memperhitungkan. Ya, ras terusna. Ya. Syukuri apa yang ada. Ula jungut-jungut, oh, bage kai. Ya. Bagi ningku ndai, sakit, bukan sakitnya itu yang kita syukuri. Tapi yang kita syukuri ialah dalam keadaan sakit, Dalam keadaan duka, Tuhan masih menolong saya. Itu yang disyukuri. Kuasa Tuhan, campur tangan Tuhan itu masih nyata dalam hidup kita. Nang adi sakit, kematen sisyukuri, nggak benar. Tapi dalam segala hal, ya, Allah turut bekerja. Kuakap turang ras senina, sajalah gia si jadi gelementa, bicara kai pe reh, ya, banjir bandang atau kai bas wari-wari si reh, siarapken lang. Tapi kita punya kekuatan. Bersama Yesus kita menang. Ya, emaka bagi temanta, ya, terpuji Dibata seh rasa lalap. Ertoto kita. Tetap ukur kami, Tuhan, kataNdu si jadi gelemen kami. Guna mentasi wari-wari kami tahun 2023 si bakal ikepari kami. Bujur Tuhan. PengasupNdu kami gelah bagi kataNdu, gelah tuhu-tuhu itandai kami Kam, Tuhan. Ras penandai kami e tuhu-tuhu sempurna. Gelah alu bage ngasup kami mengandalken Tuhan. I bas gelar Jesus reh kami ertoto. Amin. Ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Aku tek man Kesah Si Badia, sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, geluh si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Persembahenta sekali erdalan, ras langsung sitamaken ku durung-durung, ku kantong persembahen. Janahta nina Tuhan bas Masmur 50, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si Meganjangna." Kitab Ende-enden 443. Iberekenndu kapen umur si nggeda, penampat man bangku labo kap kurang. Ertoto kita kerna persembahenta ras syafaat. Sada bagin pemereNdu, Tuhan. I bas Kam ngatanken kami ersembah i bas ibadah tutup tahun enda, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. La asa kai enda, Tuhan. Labo pemere i bas kami, tapi ersimulih kami ngataken bujur, iulihken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu si tading bas kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami. I bas suasana ujung tahun ngenca kami ngerayaken keleng ate Tuhan si mbelin arah ibadah Natal. Berngi enda, kiniteken kami nuruh kami, ngajuk kami, gelah kami patut ngerenungken evaluasi kerna keleng ate Tuhan, kerna ketidaksetian kami man Tuhan, bage pe kerna keleng ate Tuhan si luar biasa. E maka malem ate kami, Tuhan, sebab itandai kami Kam Dibata kami. Kam la saja nandai kami, tapi Kam pe nampati kami, mulahi kami i bas erbage-bage situasi perbeben kami. Bujur Tuhan. I bas tutup tahun enda, gegeh enggo ialoken kami erpalasken kataNdu. Maka gelah kami tetap ngasup muji Tuhan seh rasa lalap, maka nindu kami arus nandai Tuhan alu benar. Mengenal Tuhan lebih baik, mengenal tentang kuasa dan kasih setia Tuhan. Gelah arah e Tuhan, kami sanggup menjalani hidup kami dan sanggup menjadikan Tuhan sebagai andalan kami, apapun yang akan kami hadapi di tahun 2023 nanti. Jabu-jabu kami, anak-anak kami, perbulangen, ndehara, pendahin kami. Tuhan, Kam si menata kerinana. Kam si merancang kerinana, Tuhan. Bahan ras pengasup kami, gelah kami hanya mengandalken pertolongan Tuhan. Tetap ukur kami nadingken tahun enda ras mbengketi tahun si mbaru, tahun perkuah ate, tahun anugerah. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna anak-anakNdu, perpulungenNdu, i ja pe ia ringan i bas paksa enda. Si mulih ku kuta, bas suasana tahun baruan, bage pe berlibur ku ingan si deban, ntah pe mungkin ia i rumah ersikap-sikap. Tuhan, pasu-pasu kerina anak-anakNdu. Gelah i ja pe ia paksa enda, Tuhan, ingetna ngataken bujur, muji Tuhan. Pasu-pasuNdu pelayanen gerejaNdu, BPMR, pertua diaken, pasu-pasuNdu kerina pengurus-pengurus kategorial, guru KAKR, panitia si lit i bas runggun GBKP Cengkareng enda. Gelah tetap ia megegeh melayani Tuhan. Bapa, itotoken kami kekelengen kami si sangana i bas pemulihen kesehatan. Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring. Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, naras Bapa Rivel Ginting, Bapa Suranta Surbakti, bage pe nora kami, Tuhan. I bas proses pemulihan kesehatan enda, Kam si mpegegehi, mereken semangat, mereken pengharapan yang pasti bahwa Tuhan menolong dia. Sebab belinen kap Kam masangken kerina sakit pinakit si lit. Bapa si ni Surga, endesken kami man baNdu kegiatan gerejaNdu i bas wari si pemena tahun baru, bas wari Minggu si pepagi. TaruhkenNdu kerina perpulungenNdu, Tuhan, gelah banci ia reh ersurak muji Tuhan i bas ngaloken tahun si mbaru. Pasu-pasuNdu pelayanen gerejaNdu. Bagem Tuhan, endesken kami pemerintahan kami, bangsa ras negara kami enda. Mbue masalah, mbue bencana, mbue si terjadi pertikaian-pertikaian, teroris, ras si berusaha ngerongrong kesatuan dan persatuan bangsa enda. Tuhan, campur tangan Kam, erdahin Kam, mulai bas presiden seh ku bas daerah-daerah. Bagem Tuhan, kentisik nari sirang mulih kami. Tuhan si naruhken kami ku rumah kami sekalak-sekalak, jenari ersikap kami, pusuh kami, guna mbengketi tahun perkuah ate, tahun anugerah 2023, si dem kepastin ras Tuhan. I bas gelar Jesus Tuhan reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Genduari bersihken dage man bandu. Ulanai kam ndabuh ku bas kubang dosa, si ncurnaken dirindu bage pe Dibatandu. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu, i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam. Kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenndu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu ras kalak si langa nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Perpulungen Tuhan, guna mpeteguhi perpadanenta, siendeken Kitab Ende-enden 273. Tuhan Yesus, mari sibelasken pertoton Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empa kami. Ola min kami nggo Kam ku bas percuban, tapi ulangilah. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Senina ras turang, kebaktin tutup tahun enggo erdalan mehuli. Terpuji Tuhan i bas kebaktinta enda, e maka sibengketi paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng gedung perpulungen kundul kam kerina. Senina ras turang, Pendeta Hermanto Tarigan enda denga khotbah ku GBKP Cengkareng. Memang ikut di keluarga ras Nora, mungkin Nora la ngasup ku depan, e maka Pendeta Hermanto petandaken man bandu ras keluarga. Silakan, Pendeta. Ya, turang ras senina, enda pedua kaliken kami ku jenda ras Nora. Sekali sanga ndai bas perayaan ulang tahun Moria, sayembara Kor Moria. Kebetulan sanga ndai kami jurina ras kalak Bapa, ya, darat nari. Bujur man runggun gereja BPMR. Kami enggo lit 9 bulan i Tangerang tading, erkiteken Nora sakit, ras gundari sanga perawatan, cancer. Ya, ertoto kita ras tek kami kerina perpulungen bas klasis Jakarta enda, bage pe Pulau Jawa enda, meteh kerna si ras ikut ertoto guna kesehatan Nora termasuk kam. Bujur i bas totondu kerina, kami ndai reh ras Nora, ras dua anak, dua anak dilaki, sintua Firman, singuda Ferdian. Ya, gedang gelarna, adi kugelari kari, lanai kari apa. Firman Mangaraja Nanda Dolorosa Tarigan Sibero Johar. Jadi, bage perkenalan singkat, kami tading i Tangerang, i rumah dinas anak kami enda duana, ia erdahin i Soekarno-Hatta, i bandara, ia i bagian imigrasi. Nah, tah lit kam perlu urusan imigrasi, banci kam hubungindu ia. Bage perkenalen enda, kam erban tuturta, aku Tarigan, bere-bere Karo, Nora beru Harahap, bere-bere Karo. Ya, jadi kami sepemeren ras Nora situhuna. Ya, jadi bagem Nora pe enggo reh sehatna. Ya, mudah-mudahan, labo mudah-mudahan, pasti tek kami, ya, awal-awal tahun enda pagi enggo banci Nora aktif mulihi erdahin, ya, dosen i USU, jadi gelah. La ka terkendala enggo cuti sada semester, dua semester pe enda. Nah, bage maka kami perkenalen enda, bujur man runggun gereja enggo iundangndu kami. Ya, kerina jemaat GBKP Cengkareng, sada toto kami gelah Nora segera pulih kembali ras banci beraktivitas. Senina ras turang, pagi kebaktinta, kebaktin Minggu ibenaken jam 9 pagi-pagi, enda siban secara onsite ras live streaming. E maka jemaat si hadir pagi, hadir jemaat Pilipi, Roma, ras jemaat Epesus. Ola kita si tading-tading, pembawa firman pagi emkap Pendeta Jusuf Barus. Jadi, bagem kebaktinta bas berngi enda, selamat memasuki tahun si mbaru, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras terpuji gelar Tuhan, ras Shalom. Bersorak.